Аван-и, тӑванӑмӑрсем! Сире Чӑваш наци телевиденийӗ саламлать. Хыпарҫӑсем кӑларӑма эпир хамӑр ӗҫтешсемпе Чӑваш Республикинче тата республика тулашӗнчи массӑллӑ информаци хатӗрӗсенче ӗҫлекенсемпе пӗрле йӗркелесе пыратпӑр. Хыпарҫӑсем вӗсем сире куллен тӑван чӗлхепе тӗрлӗ хыпар-хӑнарпа тивӗҫтерсе тӑракансем. Паянхи кӑларӑма ертсе пымашкӑн мана пулӑшакансемпе паллаштарас тетӗп. Лидия Филиппова, Тӑван Атӑл журналӑн тӗп редакторӗ тата Чӑваш наци радио редакторӗ Алексей Иванов. Черетлӗ кӑларӑма эпир Чӑваш наци конгресӗ 25 ҫул тултарнине халаллас терӗмӗр. Паллах, чӗрӗк ӗмӗр вӑл питӗ сумлӑ тапхӑр, тапхӑр кӑна та мар, вӑл хӑйне евӗрлӗ ӗмӗр те. Мӗншӗн тесен ҫак тапхӑрта ҫыннӑн, этемӗн ӗмӗрӗн чылай вӑхӑчӗ иртсе пырать. Ҫак куна ҫитиччен наци конгресӗ мӗнлерех пурӑнчӗ, мӗнлерех сывлать вӑл, мӗнлерех ӗҫлесе пурӑнать паян, ҫавӑн пирки калаҫмашкӑн эпир пирӗн тӗпеле хӑнасене чӗнтӗмӗр. Чӑн малтан, паллах, ман паллаштарас килет Чӑваш наци конгресӗн президенчӗпе Николай Федорович Угасловпа тата Чӑваш наци конгресӗн хисеплӗ президенчӗпе, анчах та наци конгресӗн пӗрремӗш президенчӗ пулнӑскерпе Атнер Петрович Хусанкайпа тата культурӑпа национальноҫсен ӗҫӗсен министрӗн ҫумӗпе Вячеслав Николаевич Ориновпа. Алӑ ҫупса пултаратпӑр. Чӑваш наци конгресӗн кашни аслӑ пухӑвне вӗсем ирттерекен пысӑк ӗҫ-пуҫа яланах Чӑваш наци конгресӗн гимнӗпе пуҫланӑ. Паян та ман ҫак йӑлана пӑсас килмест, ҫӗнӗ япала шухӑшласа кӑларас килмест. Чӑвашӑма ҫаплах мухтатӑп, тесе калас килет манӑн паянхи калаҫӑва малалла тӑснӑ май. Хӑвӑрах шухӑшлӑр-ха, 25 ҫул сахал мар вӗт-ха вӑл, ҫапла-и? Ҫавӑнпа, Николай Федорович, пӗрремӗш ыйту сире пултӑр вӑл. 25 ҫул. Мӗнле кӑмӑл-туйӑмпа, мӗнле чаплӑ, мӑнаҫлӑ ӗҫсемпе кӗтсе илетпӗр-ши ҫак уява тесех калас килет манӑн. Тав тӑвас килет чи малтан наци конгресне пуҫарса яракансене, премсестри пулнӑ делегацине. Наци конгресӗ чӑваш халӑхӑн пурнӑҫӗнче сумлӑ вырӑн йышӑнса юрать. Мӗншӗн тесессӗн наци конгресӗн чи малти тӗллевӗ вӑл чӑвашлӑха малалла аталантарасси, чӑвашлӑха малалла ҫитӗнтересси, ҫӗклесси, ҫӗклесси. Унӑн чи тӗллевӗ. Апла пулсассӑн наци конгресне пурте тивсе пырать. Малалла хамӑрӑн чӑваш культурине тытса пырасси, ӑна малалла ҫӗклентересси те. Иккӗмӗшӗ, нумай калаҫатпӑр ун ҫинчен, чӑваш чӗлхине малалла вӗрентесси, халӑха вӗрентесси, уйрӑмах чӑвашсем чӑвашла пӗлччӗр тесе, хамӑрӑн чӗлхе тасалӑхне малалла тытса пырасси. Виҫҫӗмӗшӗ, хамӑрӑн ӗлӗкхи халӑхӑн йӑлисене тытса пырасси, ӑна ҫирӗплетесси, майсем ҫирӗплетсе, майсем тупса ҫавӑн пек пирӗн ӗлӗкхи хамӑрӑн несӗлсен мӗнле пурнӑҫӗсене вот малалла та ҫавӑн пек манса мантарас мар вӗсене. Тата ӗнтӗ чӑнах та хамӑрӑн чӑваш халӑхӑн историне малалла вӗрентесси, ӑна малалла тата тӗпчесси, вӗсем пурте апла пулсан мӗншӗн тесессӗн хамӑрӑн историе пӗлмесен мӗнле малалла ҫӗнелсе пырӑпӑр. Хамӑрӑн чаплӑ чӑваш ҫыннисене ҫавӑн пек халалласа хамӑрӑн манмалла мар туса хӑварас тесе вот Константин Васильевич Иванова 125 пултарчӗ. Мӗнле мӗнпур регионсенчен кайса ҫавӑн пек питӗ ҫавӑн пек мероприятисем ирттертӗмӗр. Тӗлмелле пысӑк мероприяти, тӗлмелле чаплӑ мероприяти таҫтан-таҫтан пуҫтарӑнчӗҫ чӑннипех те. Вӑл виҫӗм ҫул пулчӗ. Пӗлтӗр эпир татах ҫак хамӑрӑн хамӑрӑн хамӑр чӑвашлӑха ытти халӑхсен хушшинче кӑтартас, хамӑрӑн чаплӑха малалла ҫавӑн пек чӑвашсен меллине кӑтартас тесе Крым, Севастопольте тоже. Пӗрремӗшӗ эпир хамӑр унта пурӑнакансене ҫавӑн пек поддержка тепӗрне патӑмӑр вӑйлӑ поддержка. Иккӗмӗшӗ нумайӑшӗ калаҫ эпир пӗлмен те чӑвашсем кун пеккине тесе. Чи малтан вӑл ӑнлану кирлӗ. Самое главное, пире чи кирли вӑл, пире хальхи власть пур ҫӗрте те пире ӑнланаҫҫӗ. Туйӑнса пырать, весь туйӑмсем ҫавӑн пек, эпир пурте пӗр тӑватпӑр. Килӗштерсе ӗҫленинчен нимте унтан ырри нимте ҫук. Килӗштерсе ӗҫлени. Власть ӑнланать, эпир пӗлетпӗр. Вара ҫавӑн пек ырӑ ӗҫсем унсӑрӑн пулаймаҫҫӗ, ҫавӑн пек пысӑк мероприятисем вӗсем. Влаҫран пире поддержка пулмасан вӑл пулмасть. Вӗт унта эпир ташласа юрланипе кӑна мар, вӗт халӑхпа калаҫни, халӑхӑн туйӑмӗсене пӗлни, халӑха хавхалантарасси. Чӑвашсем, вот эпир ӑҫта пулатпӑр, вӗсем хӑйсемех калаҫҫӗ, эпир тесе ҫавӑн пек питӗ хавхаланса юлатпӑр. Пирӗн здесь тата та ҫавӑн пек хальччен те мӗн маттур пулнӑ, тата ҫавӑн пек ӗҫчен пулса, тата ҫавӑн пек хамӑра лайӑх енчен кӑтартасси. Чӑннипех те анлӑ пирӗн чӑваш тӗнчи. 2017 ҫулӑн январь кӑрлач уйӑхӗ тӗлне Раҫҫей Федерацийӗнчи 37 регионта тата ҫичӗ ют ҫӗршывра пӗлетӗр-и, мӗн чухлӗ пирӗн чӑваш наци культура пӗрлӗхӗ йӗркеленнӗ? Кӑҫалхи ҫулта эпир уҫнӑ Сыктывкар хулинче Комире. Кӑҫал тата уҫмалла Керчь хулинче. Пирӗн вӗсем нумайланса пыраҫҫӗ пирӗн автономисем. Паллах, кунта мӗнрен пуҫламаллине те калама йывӑртарах. Чи сумли ӗнтӗ ҫак ӗҫре. Эпир иртнӗ ҫул та, кӑҫал та нумай ҫӳрерӗмӗр, пысӑк ӗҫсе туса пыратпӑр. Пирӗн ҫак ӗҫсем туса пыни пирӗн командӑран килет ӗнтӗ. Команда пирӗн пуҫлӑхӗ Николай Петрович Угаслов, вӑл мӗне пӗлтерет? Эпир тӗрлӗ ыйтусемпе пырсан та эпир яланах тӗп шухӑша тӗп вырӑна хурса ҫавӑн пек пысӑк уявсем тума, пысӑк ӗҫсем тума кӗрсе кайӑпӑр. Нимрен хӑрамасӑрах кӗрсе кайӑпӑр эпир унта укҫи-тенки ҫитет-и, ҫитмест-и ӑна пӑхмастпӑр. Пирӗн ҫӳремелле регионсем тӑрӑх. Унта ентешсем анче пулмалла. Паллах, кунта эпир каланинче юрӑ-ташӑ чӑн чи пӗрмӗш вырӑнта тӑмасть ӗнтӗ паллах. Эпир регионта регионсенче нумай ҫӗрте пултӑмӑр. Ик эрне хушши, кӑҫалхине каласан те, Байкал илсен те, ик эрне хушши машинӑсемпе ҫӳрерӗмӗр. Паллах, кунта юрӑ-ташӑшӑн ҫӳремен паллах ӗнтӗ. Пирӗн чи тӗп ыйту пулнӑ хамӑр ентешсем патӗнче пулса вӗсен туйӑмне пирӗн пӗлмелле пулнӑ. Ҫавӑн пекех эпир унта ҫавра сӗтелсем нумай ирттернӗ пур ҫӗрте те. Акатуйсем ирттертӗмӗр. Ҫавра сӗтелсенче паллах пирӗн тӗп ыйту пулнӑ пирӗн чӑваш чӗлхине, чӑваш йӑла-йӗркине, чӑваш тумне мӗнле сыхласа хӑварасси. Паллах, пирӗн халӑха ҫӳллӗ туйӑма хӑпартса ҫавӑн пек мӗнле калас ӗнтӗ. Хавхалантарасси. Ҫав пулнӑ пирӗн тӗллевӗ. Хальхи пирӗн Чӑваш наци конгресс ушкӑнӗ, пирӗн ентешсем регионти, кунта культура министерстви те, паллах, нумай пулӑшрӗ пире. Чӑваш наци телевиденийӗ кунта, ытти меценатсем. Хоть Тутар Республикине кай, унта та наци, наци культурный автономисен кам лайӑх ӗҫлет? Чӑваш культура автономийӗ чи лайӑх ӗҫлекенни, ытти халӑхсем хушшинче. Пушкӑртта илетпӗр, вот Иркутскине кармӑр, Иркутск облаҫӗнче илетпӗр. Тюмене кайӑр, ыйтӑр, кам мӗнле автономи лайӑх ӗҫлет? Тюменти чӑваш наци культура автономийӗ чи лайӑх ӗҫлекенӗсем. Эппин, вӗсем пурте маттурсем ҫапла вӗт-ха регионсенчи пирӗн ентешсем. Мӗншӗн тесен вӗсем хӑйсене кӑна мар, Николай Федорович, вӗсем пӗтӗм чӑваш халӑхне ҫакӑн пек лайӑх, ырӑ енчен кӑтартма пултарни питӗ паха вӗт-ха вӑл. Ӑҫта лайӑх ӗҫсем пулса пыраҫҫӗ, власть та вӗсене пулӑшса пырать, пӗрле пӗрлесен. Кунта хушса хӑвармалла ӗнтӗ, калӑпӑр, Красноярск хулинче пулнӑ чухне ҫавра ҫавра сӗтел хыҫҫӑн ӗнтӗ палӑртрӗҫ вӗсем пирӗн паянхи куна теҫҫӗ, чӑваш чӗлхи ҫакӑн пек кӗнекесем, вӗрентӳ пособийӗсем ҫителӗксӗр теҫҫӗ вӗсем. Тен, ҫав енчен мӗнле те пулсан вӗсене пулӑшса пыма пулать. Вӗсен ҫуккӑ теҫ паянхи кун ачасене вӗрентмешкӗн. Ҫапах та ман аса илес килет, наци конгресӗ пуҫланнӑ самантсене 25 ҫул каяллахи чӗрӗк ӗмӗр каялла таврӑнса. Ун чухне ӗнтӗ пӗлетпӗр 90-мӗш ҫулсенче Раҫҫейре те, пирӗн республикӑра та ҫав шутрах, ытти ҫӗртре те ытти наци республикисенче чӑн малтан наци юхӑмӗсем вӑйланса пычӗҫ, хӑйне евӗрлӗ интереслӗ партисем аталанма пуҫларӗҫ тата хӑйне евӗрлӗ пӗрлӗхсем, халӑх пӗрлӗхӗсем. Эп астӑвасса шӑпах наци конгресӗ умӗн пирӗн республикӑра та хастар чӑвашсем йӗркеленӗччӗ Чӑваш хуралӗ текен пӗрлӗх. Унсӑр пуҫне Чӑваш аталану партийӗ те йӗркеленӗччӗ. Вара 1992 ҫулта ҫак малтарах асӑннӑ пӗрлӗхсем те пулӑшнипе пуль тен, тата патшалӑх енчен те пулӑшу пулнипе Чӑваш наци конгресӗ хӑйӗн пӗрремӗш аслӑ пухуне пуҫтарӑнчӗ те официаллӑ майпа йӗркеленсе карӗ. Пӗрремӗш президент Атнер Петрович Хусанкай пирӗн паян пирӗн йышра. Атнер Петрович аса илес килет чӗрӗк ӗмӗр каяллахи кунсене. Мӗнпе асра юлчӗҫ вӗсем тата малалла утса кайса пӑхсан ун чухнехи наци конгресӗн тӗллевӗсем мӗнлерех улшӑнса пычӗҫ паян куна ҫитиччен? Чӑнах та питӗ хавхалануллӑ кунсем, самантсем пулнӑ ӗнтӗ. Ҫав 92-мӗш ҫулхи юпа уйӑхӗн саккӑрмӗш тата тӑххӑрмӗш кунӗсем. Но ун чухне аслӑ пухӑва пирӗн пухӑннӑ пин яхӑн унта делегат, ну, хӑнасемпе пӗрле. Ну, питӗ, мӗнле каламалла, пӗтӗм чӑваш халӑхӗн чи сумлӑ, чи хисеплӗ ҫынсем унта. Вӗсем хушшинче Андрей Григорьевич Николаев унта. Тӗрлӗ-тӗрлӗ ҫыравҫӑсем, музыкантсем унта, ну, тӗпчевҫӗсем унта. Хӑнисем те пурччӗ пулас. Хӑнасем унта Америкӑран килнӗ Сергей Падюков архитектор, чӑваш вӑл, Хӗрлӗ Чутай чӑвашӗ. Ҫав вӑхӑтрах вӑл архитектор кӑна мар, вӑл тата ҫын прависене хӳтӗлекен тӗрлӗ тӗнчери организацисенчен ӗҫлекен ҫын. Ҫак 25 ҫул хушшинче паллах, Николай Федорович тӗрӗс каларӗ, тем те пулчӗ. Хамӑр ҫӗршыв пурнӑҫӗнче, чӑваш халӑхӗн пурнӑҫӗнче тӗрлӗ тапхӑрсем пулнӑ, лайӑххисем те, начаррисем те пулнӑ тӗрлӗрен. Мажотпа Чӑваш наци конгресӗ ҫак 25 ҫул хушшинче ҫав чӑваш тӗнчи текен ӑнлава чӑнах та тарӑнлатнӑ, анлӑлатнӑ вӑл, аталантарма пултарнӑ. Халь чӑнах та чӑваш тӗнчи вӑл пур вӑл Раҫҫей шайӗнче. Ман шутпа тӗрлӗ вырӑнта, тӗрлӗ ҫӗрте пурӑнакан чӑвашсем ӑна туйса тӑраҫҫӗ. Ҫав тӑванлӑх туйӑмӗ, чӑвашлӑх туйӑмӗ те пӗр вӑл ӗнтӗ чӑнах та пур вӑл. Вӑл хут ҫинче кӑна мар вӑл, вӑл пирӗн шалта, чун-чӗре эпир туйсах тӑратпӑр. Анчах та пӗр япалана эпир ҫухатрӑмӑр. Эпир ун чухне Чӑваш наци конгресӗ кӗҫӗ тӗнчене тухайман нацисемпе халӑхсен организацине, пӗтӗм тӗнчери чемик организаци, ну, вырӑсла ӑна теҫҫӗ ОННН, ООН мар, ну, ҫав. ООНра тӑман халӑхсем те, ну, ҫавӑн пек пӗрлӗхӗ. Унта ҫӗр ытла халӑх. Ну, эпир унта ҫӳренӗ чӑваш халӑхӗн, ну, ыйтӑвӗсем пирки калаҫнӑ тейӗпӗр ҫавӑн пек ҫав организаци шайӗнче. Ну, тӗрлӗ сӑлтавсене пула ҫак ҫыхӑнусем халӗ вӗсем ҫуккӑ. Раҫҫей шайӗнче чӑвашсене паллах ӗнтӗ пӗлеҫҫӗ, питӗ лайӑх хак параҫҫӗ. Ӗҫчен, тарават, мирлӗ, ҫавӑн пек питӗ мӗн лайӑх ҫемҫе халӑх. Йышӗпе те енчен те эпир ҫӗршывра 304-мӗш вырӑнта пур пулсан. Хамӑр культура пуянлӑхне не знаю, сӑнара, сӑнар искусствине, музыкине, юррине ҫав тӗнче шайне мӗнле те пулин кӑтартмалла, кӑлармалла тейӗпӗр те. Вот вӑл кӑшт пирӗн вӑл енӗпе ҫукрах. Раҫҫей ҫӗрте кӑтартатпӑр хамӑра. Ну, анлӑрах илмелле. Ман шутпа, хальхи вӑхӑтра вот глобализаци те пӗр темскер унта ытти-хытти пурпӗрех ҫавна вара пирӗн пурпӗрех ҫавӑнта эпир ҫак мӗн пурнӑҫпа пурӑнатпӑр, хальхи вӑхӑтра пурӑнатпӑр. Пӗтӗм чӑваш халӑхне, пӗтӗм чӑваш нацине пӗрлештерекен ҫав пек ну наци идеологи. Идеологи лайӑх пӗлтерӗшпе вӑл пулмалла, кашни халӑхӑн пур тӗллевлӗхӗ, малашлӑх мӗнле пулмалла ун. Вот вӑл ҫавсене палӑртать япала. Вот пирӗн ку вӑл кӑштах ҫитмест. Ну, хӑй вӑхӑтӗнче пирӗн пулнӑ пысӑк шухӑшлавҫӑсем Дмитрий Юман тейӗпӗр унта, ыттисем унта. Вӗсем 20 ӗмӗр пуҫламӑшӗнчех ҫавӑн пирки шухӑшланӑ, кӗнекесем те ҫырнӑ, хӑйсен шухӑшне каланӑ. Вӗсем ҫине таянса ӑна аталанма пулать паша. Вӗсем те, вӗсем пуҫласа янӑ ҫав япаласене. Пӗтӗм чӑваш халӑхӗн пухӑвӗсене Чӗмпӗрте иртнӗ вӗсем улттӑмӗш ҫулта, 17-мӗш ҫулта пулнӑ пӗтӗм наци пухӑвӗсем унта тӗрлӗ. Ну, ун чухнехи мӗн чӑваш элитине пуҫтарнӑ унта. Чиркӳ ҫыннисене, учительсене унта тата ыттисене те. Чӑваш наци конгресӗ вӑл мӗнле каласан та обществӑллӑ юхӑм, общество организацийӗ. Калаҫатпӑр эпир пысӑк тӗллевсем ҫинчен, вӗрентӳпе ҫыхӑннӑ ҫамрӑксене пӗлӳ парассипе кӑна мар, ӑна тӑван ҫӗршыва юрӑхлӑ, тӑван халӑха юрӑхлӑ ҫынсем пулса ӳсчӗр тесе. Паллах, вӑл патшалӑх тӗллевӗсем те пӗр килеҫҫӗ. Культура министерстви ку енӗпе, вӗрентӳ министерстви ку енӗпе нумай ӗҫлет. Пӗр ӗҫ туса пыратпӑр эпир. Хуть мӗнле мероприяти ирттерес пулсассӑн та яланах Николай Федоровичпала пирӗн, сӑмахран, культура министрӗ Константин Геннадьевич вӗсем пӗрмаях сӑмахласа тӑраҫҫӗ, пӗр-пӗринпе канашласа илеҫҫӗ, кун пек тусан аван, ун пекрех тусассӑн аван-и, кунта кайсассӑн мӗнлерех тата ытти те ӑна Николай Федорович хӑех калама пултарать. Эпир ку енӗпе, паллах, хамӑр республикӑра, ну, 128 наци ҫыннисем пурӑнаҫҫӗ. Эсир ӑна пӗлетӗр ӗнтӗ, телекуравҫӑсем те пӗлеҫҫӗ. Хамӑр республикӑра ҫак тӑнӑҫлӑх, килӗшӳлӗх пурри вӑл чӑннипех те пысӑк пуянлӑх тесе шутлатӑп. Пур ҫӗрте те ун пек мар. Ӑна эсир хӑвӑрах куратӑр. Тӗрлӗрен регионсенче тӗрлӗрен шайра ҫакӑн пек халӑхсем хушшинчи хутшӑнусене илес пулсассӑн. Пирӗн республика мӗнпе уйрӑлса тӑрать вӑл? Вӑл 67 те 70% чӑвашсем пирӗн. Чӑвашсем тӗп халӑх, тӗп халӑх. Вӑл ҫак вӑл хӑйне евӗрлӗ сӗм парать паллах ӗнтӗ. Вӑл халӑхсем хушшинчи ҫак ҫыхӑнӑва чипер йӗркеллӗ тытса пырасси пирки калатӑп. Паянхи куна эпир чӑвашсем ирӗкленнине, малтан кӑштах хупӑнчӑклӑ пулнӑ пулсассӑн уҫӑлнине туятпӑр. Михаил Васильевич, сӑмахран, эпир тунӑ ӗҫсене пӗрле, Чӑваш наци конгресӗпе пӗрле туса ирттернӗ ӗҫсене курса ҫавӑн пек шухӑш пачӗ. Малашне, сӑмахран, ҫитес ҫултан, 2018 ҫултан республика бюджетӗнче ятарлӑ йӗрке пулмалла тесе ытти регионсемпе ҫыхӑну тытассине яланах кирлӗ шайра тытса пымалла тесе. Ун пекех укҫи-тенки, ну, паллах ӗнтӗ, вӑл укҫи-тенки никама та ҫитмест вӑл. Нумай вырӑн кирлӗ саплаштарма, хӑвӑрах ӑнланатӑр пурнӑҫра. Анчах та ҫакӑн пек республика пуҫлӑхӗ ҫавӑн пек шухӑша калани вӑл, паллах, савӑнтарать. Паянхи кун пире канӑҫсӑрлантараканни вӑл ялсенче те, ялсенче те ашшӗ-амӑшӗсем чӑвашсем пулсассӑн та ачи-пӑчисене вырӑсла вӗрентеҫҫӗ. Ну, эпӗ ӑна тӗслӗхсем нумай илсе кӑтартма пултаратӑп. Мӗн хӑтланатӑр-ха эсир тесе. Нумай калаҫрӑм-и? Ҫапла эпир те тухса ҫӳретпӗр ялсене, ҫакна курса чун хурланать, пӑлхантарать. Ҫавӑнпа эпир ӗнтӗ вот телевиденипе радионы илес пулсан ытларах халь ачасем валли, ҫамрӑксем валли передачӑсем тӑвас тесе тӑрӑшатпӑр. Шел пулин те паян кун тӗлне вӗсем ҫитменнине эпир хамӑр та чухлатпӑр, вӗсене ытларах тумалла. Республика тулашӗнче темле пулсан та вӗсем ӗҫлеҫҫӗ, вӗсем тытӑнса пырасшӑн. Тӗслӗхрен, ҫав хаҫат-журнал кӑларассине илер. Пушкӑртстана пирӗн Урал сасси тухать. Хусанта пирӗн Сӑвар хаҫат тухса тӑрать. Чӗмпӗрте Канаш хаҫат. Самарсем те хӑйсен хаҫатне кӑлараҫҫӗ. 30 ҫул каялла пирӗн те, кунта пурӑнакан чӑвашсен те информаци уҫлӑхӗ урӑхларахчӗ. Пире ун чухне телевизор та кашни килте пулман, интернет пирки эпир пӗлмен те. Хаҫат вуласа, кӗнеке вуласа чӑвашла вӗреннӗ. Паянхи кун ӳсекен ӑру валли урӑхла информаци уҫлӑхӗ. Унта хӑвӑрта эсир ӗнтӗ спутник ӑшне кӗрсе лартӑр, тӗрлӗ-тӗрлӗ интернет каналсем, вӗсем хӑйсем интернета тухма пултараҫҫӗ. Ҫав уҫлӑх пирӗн, шел пулин те, пӗтӗм ҫӗрте чӑваш чӗлхипе мар вӑл. Эпир кӗтетпӗр чӑвашла вӗрентӳ хатӗрӗсем, вӗрентесшӗн ачасене чӑваш чӗлхине явӑҫтарасшӑн, хаҫат вулаттарасшӑн, анчах вӑл кӑна ҫителӗксӗр. Паянхи кун вӑл ҫителӗксӗр. Пирӗн этем ашшӗ-амӑшӗ ачине чӑвашла вӗрентесси килтӗр тесессӗн ӑна йӗри-тавралла хупӑрламалла чӑваш чӗлхипе. Унсӑрӑн вӑл суйласа илет урӑх чӗлхене. Вырӑсла каласан информационный пространство. Унсӑрӑн ашшӗ-амӑшӗ суйласа илет малта пыракан чӗлхене, то есть ытларах аталаннӑ чӗлхене. Калӑпӑр, интернет хӑш чӗлхепе ытларах аталаннӑ, урӑх чӗлхепе, пирӗннипе мар. Тата ҫав факторсенчен килет вӑл япала. Ҫавӑнпа та Чӑваш наци конгресӗн тивӗҫне эпир, паллах, тулашра, тулайра пурӑнакан чӑвашсем куратпӑр хӑйне евӗр катализатор пек. Вӑл культурӑпа наципе культура автономийӗн шайӗнчи ӗҫсене кӑна туса пымалла мар, вӑл хӑйне евӗр. Чӑмӑртану ҫак Атнер Петрович та тӗрӗс каларӗ, идеологический рупор пек пулмалла ӗнтӗ ман шутпа. Вот ун чухне унӑн пӗлтерӗшӗ те Чӑваш Республикинче кӑна мар, пӗтӗм чӑваш тӗнчинче тата пысӑкрах ӳсет ӗнтӗ. Эпӗ ӑна мӗншӗн ун пек ҫайми ҫирӗплетсе калатӑп. Ак калӑпӑр, Чӑваш наци конгресӗн сайчӗ ҫав тери лайӑх чӑвашла ҫыраҫҫӗ, илемлӗ, вулама та интереслӗ информацисем. Анчах та вӑл сайта кӗрсе вулакансен шучӗ нумаях мар паянхи кун. Пирӗн чӑвашла сайтсем те вӗсем Чӑваш халӑх сайчӗ, ҫак конгресс сайчӗ тата пӗр иккӗ виҫҫӗ пур шкул мӗскер сайчӗсем тата ӗнтӗ пирӗн Урал сасси, Канаш, Сувар хаҫат сайчӗсем пур тулайра. Санпа килӗшӳ пуль тесе шутлатӑп ӗнтӗ. Темле пулсан та Чӑваш наци конгресӗн ӗҫне пирӗн ҫакӑнта Шупашкарта тухса тӑракан хаҫат-журнал кӑна ҫутатмасть. Ҫемье ҫул кӑтартмасть. Паллах, вӗсем пирӗн, ну, тӑван Атӑл ӗнтӗ эпир халь, ҫамрӑксен хаҫачӗ, чӑваш хӗрарӑмӗ, кил-ҫурт хушма хуҫалӑх. Пурте пӗрле ӗҫлетпӗр, пӗр ӗҫе тӑватпӑр. Чӑваш тӗнчи Чӑваш наци конгресӗ кӑларса тӑрать вӗт-ха. Чӑваш наци конгресӗн хӑйӗн хаҫачӗ пур. Темле пулсан та пурте эпир республика тулашӗнче тухакан хаҫат-журнал та пӗр ӗҫех тӑватпӑр. Ҫапла вӗт-ха. Тӗп-тӗрӗс калатӑр. Анчах та хаҫат-журнал ӗсем пӗр ӳсӗм валли. Эп халь калатӑп сӑмаха ҫитес ӑру пирки. Вӗсене вӑл шел пулин те тивӗҫтермест паянхи кун. Вӗсене урӑхларах гаджетсенче чӑваш чӗлхи кирлӗ, телефонра чӑваш чӗлхи кирлӗ тата ытти хатӗрсенче. Ҫавӑн пирки сӑмах. Вот ҫак енӗпе эпир малашне хамӑр ӗҫе аталантарса пырсассӑн, конгресӑн ӗҫне ҫамрӑксене ытларах явӑҫтарсассӑн, мал ӗмӗтлӗ, ӑслӑ-тӑнлӑ тенӗ пек, эп шутлатӑп, вӑл 25 ҫулне кӑна мар тата нумай юбилейне паллӑ тӑвӗ-ха тесе. Тавтапуҫ. Тавтапуҫ. Ҫамрӑксем тенӗрен, аса илес пулсан 25 ҫул каялла Чӑваш наци конгресӗн аслӑ пухӑвӗ иртнӗ чухне ҫав кунсенчех чӑваш ҫамрӑкӗсен пухӑвӗ те пулса иртнӗччӗ. Эп астӑвасса ун чухне ҫак пухӑва йӗркелекенсенчен пӗри Олег Михайлович Цыпленков, ун чухнехи чӑваш ҫамрӑкӗсен хастарӗ, ертӳҫи. Чӑваш наци конгресне икӗ квотӑпа суйларӗҫ делегатсене. Пӗр квота вӑл Чӑваш наци конгресс делегачӗсем, тепӗр квота уйрӑм пӗрремӗш чӑвашсен, чӑваш ҫамрӑкӗсен пӗрремӗш аслӑ пухуне. Вот. Ун чухне ӗнтӗ ҫак йӗркелӳ комитетӗнче, Чӑваш наци конгресне йӗркеленӗ комитетӗнче мана ӗнтӗ ҫак ыйтӑва тытса пыма ӗнтӗ хушрӗҫ. Вара эпир пӗрремӗш кун пурте пӗрле лартӑмӑр, кайран вара чӑваш ҫамрӑкӗсем ӗнтӗ кӑҫтан-кӑҫтан килнӗ, пурте уйрӑм эпир хамӑрӑн ӗнтӗ пурнӑҫа сӳтсе явса ӗнтӗ хамӑрӑн организацине йӗркелес терӗмӗр. Эп ун чухне Валерий Тургая курнӑччӗ, вӑл ертсе пырать пуль тесе, анчах та Валерий килӗшмерӗ. Вара эп тӑрса юлтӑм та пӗччен мана суйларӗҫ ӗнтӗ. Вот ҫавӑнтанпа ӗнтӗ 92-мӗш ҫултанпа пирӗн организаци кӑҫал 25 ҫул тултарать. Вот, тен, пирӗн те халь шутласа ларап, каламалли пур, шухӑшламалли пур ҫамрӑксен. Малтан ӗнтӗ эпир Чӑваш наци конгресӗпе пӗрле пулнӑ. Эп чылай вӑхӑт хушши Атнер Петрович ыйтнипе ӗнтӗ секретариат ӗҫне те тытса пытӑм ун чухне. Ҫавӑнпа та ӗнтӗ пире уйӑрма та ҫук вӗт, кӑҫта Чӑваш наци конгресӗ, кӑҫта унта чӑваш ҫамрӑкӗсен пӗрлешӗвӗ, эпир пӗрлех пулса. Кайран ӗнтӗ вӑл вӑхӑтра, паллах, чӑнах та самани те урӑхла, пирӗн вӑхӑтра тӗллевӗсем те урӑхла пулнӑ, хӑватсем те урӑхла пулнӑ, ӗҫ меслечӗсем те урӑхла пулнӑ. Халь ӗнтӗ, паллах, самани те урӑхла, ӗҫ меслечӗсем те улшӑнсах пыраҫҫӗ, ӑна унпа килӗшмеллех. Вот. Анчах та кайран пирӗн Атнер Петрович кайнӑ хыҫҫӑн тӳрех эпир хамӑр тӗллевсемпе меслетсенчен уйрӑлмарӑмӑр пулас. Пире ун хыҫҫӑн килнӗ ертӳҫӗсен ӗҫ мелӗсем те, меслечӗсем те, тӗллевӗсем те кӑшкӑна ҫырлахтармарӗҫ. Вара пӗчӗккӗн-пӗчӗккӗн эпир уйрӑлса, уйрӑлса, уйрӑлса пытӑмӑр. Эпир ӗнтӗ вара хамӑр тӗллӗн ӗҫлекен чӑваш ҫамрӑкӗсен Сӑвар пӗрлешӗвӗ пулса тӑтӑмӑр ӗнтӗ вӑл. Паян кун вара наци конгресӗнче ҫамрӑксемпе ӗҫлекен пайӗ пур-ҫке? Вӑл вӗсен пур. Чӑвашна эп пурпӗрех эпир уйрӑм пулсан та калӑпӑр, вӑл пӗлтермен эпир Чӑваш наци конгресс тӗллевӗсенчен уйрӑлса кайнӑ. Эпир уйрӑм ҫынран уйрӑлса кайнӑ тейӗпӗр. Раҫҫей Федерацийӗнче. Эсир ӗнтӗ шӑпах ҫак енӗпе ӗҫлетӗр. Вот историллӗ вырӑнсене ҫамрӑксене халӑха илсе кайни те ҫак енӗпе ӗҫлениех пӗлтерет, ҫапла вӗт-ха? Вот меслетсем ӗнтӗ мелсем шырарӑмӑр эпир, мӗнле майпа ҫамрӑксене хамӑрӑн аваллӑхпа тата халӑхпа мухтанма вӗрентес тесе ӗнтӗ. Вот вӑй куртӑмӑр ӗнтӗ хамӑрӑн асаттесен аваллӑхӗнче. Пирӗн Хальхи вӑхӑтра калӑпӑр, Америка, ну, тӗнчере те эпир виҫӗ вӑй пулсан, Америка те пӗр, Россия ҫаплах Китай, ӗнтӗ тупӑшатпӑр эпир. А хӑй вӑхӑтӗнче тӗнчере икӗ вӑй пулнӑ. Китай тата эпир, пирӗн асаттесем, вӗсем тупӑшнӑ. Вӗсенчен хӑватлӑрах пулман тӗнчере никам та. Эпир калӑпӑр, хунсенчен тытса паратпӑр хамӑр йӑха. Ҫавӑнта мар-ши ӗнтӗ пирӗн хӑват. Ҫавӑнтан пирӗн хӑват илмелле мар. Тымарсем вӗт-ха пирӗн тесе. Енчен те тымарсене типме парсан вӗт-ха типет темле хӑватлӑ юман та, чечек те, черчен чечек те типет. Ҫавӑнпа ӗнтӗ пӗчӗккӗн-пӗчӗккӗн 1990 ҫултанпа ӗнтӗ ҫавӑнта илсе кайма пуҫларӑмӑр. Вӑл кӑшпӗрчкехе вот пӗчӗк чӗрчуна, калӑпӑр, пӑрӑва ирӗксӗр чикеҫҫӗ, сӗт ӗҫтереҫ ирӗксӗр. Атту вӑл вӗренмест, пӗлмест. Кунта та ӗнтӗ илсе кайса ак курӑр, пӑхӑр, мухтанмалла эпир хамӑр чӑваш пулнипе. Мӗнле хӑватлӑ пирӗн, ак мӗнле пулнӑ хуласем. Пӳлер хули хӑй вӑхӑтӗнче Европӑра чи пысӑк хула пулнӑ. Эпир кӑна мар ӗнтӗ-ха, Чӑваш ҫамрӑкӗсен Сӑвар пӗрлешӗ кӑна мар, Чӑваш наци конгресӗ те тата унта ытти ушкӑнсем, шкулсенче пурте ҫак ҫулпа ҫӳреҫҫӗ халь. Пурте каяҫҫӗ, кураҫҫӗ, вӑй-хӑват илеҫҫӗ. Вот халь пӗр тӗслӗх илсе кӑтартас килет тата. Шкул пики конкурс ирттертӗмӗр-ха кӑҫал. Унччен эпир ирттернӗ Чутай Нарспи конкурс, Чутай пики конкурс ирттернӗ. Шел пулин те, Хӗрлӗ Чутайри вӑтам шкултан ҫак конкурса икӗ ҫул эпир хутшӑнакансене тупаймарӑмӑр. Кӑҫал вара шкул пики конкурс ирттертӗмӗр те Хӗрлӗ Чутайри вӑтам шкултан, район центрӗнчи вӑтам шкултан пирӗн ултӑ хӗр пике хутшӑнчӗҫ. Питӗ лайӑх калаҫрӗҫ чӑвашла. Пирӗн шанӑҫ ҫуралчӗ чӗресенче. Ҫитес ҫул эппин пирӗн ҫакӑн пек конкурса тата ытларах хӗрсем, пикесем хутшӑнӗҫ. Питӗ илемлӗ чӑваш чӗлхипе калаҫса атте-анне вӗрентнине тӗпе хурса вӗсем йӑла-йӗркене упранине, пирӗн йӑла-йӗркене лайӑх пӗлнине кӑтартса пачӗҫ. Пирӗнпе пӗрле паян Чӑваш наци конгресӗн вӗрентӳ тата ӑслӑлӑх комитечӗн ертӳҫи темелле. Ҫапла вӗт Геронтий Лукьянович Никифоров, вӑл Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ учителӗ. Таҫта та пулатӑр, таҫта та ҫитетӗр. Вот чӑваш чӗлхине вӗрентесси ача сачӗсенче республика тулашӗнче мӗнле пулса пурнӑҫланса пырать сирӗн шутпа? Шӑпах наци конгресӗ чӑваш чӗлхине шкулсенче вӗрентес концепци хатӗрлеме пуҫланчӗ хӑй вӑхӑтӗнче. Паян кун тӗлне унӑн шӑпи еплерех-ши? Тавах. Вот эсир тӗрӗс ыйту хускататӑр. Пирӗн пуласлӑх ачасенче. Тӑван чӗлхе, анне чӗлхине мӗнле-ха вот ҫав ҫитӗнсе пыракан ӑрӑва халь патшалӑх шайӗнче-и е район шайӗнче, шкул шайӗнче параҫҫӗ-ха. Вот нумаях пулмасть эпир Тюмень облаҫӗнчи икӗ пысӑк ялта пултӑмӑр. Тавах Николай Федорович ҫав мӗне ҫул ҫӳреве эпир культура чӗлхе енӗпе кайма пултартӑмӑр. Солобоево текен ялта пултӑмӑр тата Горково. Ҫав ялсенчи шкулсенче пултӑмӑр, ачасемпе тӗл пултӑмӑр, учительсемпе вӗрентекенсемпе тӗл пултӑмӑр. Шел пулин те, чӑваш чӗлхине вӗрентмеҫҫӗ. Анчах тӑван чӗлхе, чӑваш чӗлхине вӗсем тӗрӗ урлӑ, юрӑ-ташӑ урлӑ, йӑла-йӗрке урлӑ тата музей енӗпе йӗркеленӗ. Эпир 20 ҫула яхӑн шкулсенче тӑван ен культури предмета вӗрентсе пытӑмӑр. Халь ҫак предмет шкултан тухса пырать. Мӗншӗн-ха? Мӗншӗн тесен федераци патшалӑх стандарчӗ пур. Ҫавӑнта ҫав сехете вӗрентме пӑхман. Мускавра ӗнтӗ, паллах, вӑл. Анчах майсем пур. Мӗншӗн тесен ҫав вӗрентӳ пайӗнче шкул компоненчӗ текенни пур. Ҫавӑнта пӗрер сехет унта пур. Анчах халь вӑл ҫав пӗтӗмӗшле патшалӑх экзамен пулнӑ пирки вырӑс чӗлхине тата математикӑна мӗнле шайла лайӑх тыттарас тесе пуҫ ватаҫҫӗ вӗсем. Ҫавна кура шкулсене те хаклаҫҫӗ, мӗнле тытнине кура. Вӑл лайӑх анчах тӑван ен культурине, чӑваш халӑх истори культурине вӗрентмелле. Ҫыру та ятӑмӑр пуҫлӑхсем патне. Унсӑр пуҫне тата вӗрентӳ саккунне уйрӑмлӑх сӗнӳ патӑмӑр. Ҫавӑнта ҫыр пиллӗкӗмӗш статьяна эпир сӗнтӗмӗр-мӗн. Республикӑра икӗ патшалӑх чӗлхи пулнӑ май ҫав саккунпа пӗрле килӗшӳллӗн тӑван ен культурине вӗрентмеллех тесе сӗнтӗмӗр. Эпӗ 22 ҫул ӗҫлеп чӑваш пӗрлӗхӗпе Мурманскра. Тон ҫулта уҫрӑмӑр. Пирӗн пата хӑнана килчӗҫ ун чухне Светлана Азамат, Елена Османова. Валерий Тургай, Виталий Адюков и Роза Шевлеби. Эпир те лайӑх уҫрӑмӑр, ҫавсем пиллесе уҫса янӑ хыҫҫӑн ӑнӑҫлӑ ӗҫлерӗмӗр. Ҫак, ну, Чӑваш националь конгресӗ нихҫан та ҫыхӑну татман. Эпир паян Мурманск тӑрӑхӗнче пулмалла 6000 ҫын. Эпир 2800. Мӗншӗн? Мӗншӗн чӑваш пӗтсе пырать? Пӗрремӗш, вот хам шухӑшсене калатӑп. Кунта шухӑшларӗҫ, кун пек комик тумалаҫ. Если ҫемьере чӑвашла калаҫмаҫҫӗ, эпир 10 ҫул каялла уҫрӑмӑр вырсарникун шкулӗ, пирӗн каллех телей пулчӗ тес пать, чӑваш халӑх патшалӑхне чӑваш чӗлхине вӗрентекен учитель килчӗ, паян кунтан та пурӑнать, вӑл вӗрентсе пырать. Сахал вӑл. Пӗр кун, ик кун вӗренни чӑвашла вӗренеймеҫҫӗ. Юлашки вӑхӑтра интернетра мӗн чул сехет кирлӗ, пур, уҫатпӑр. Институт культурӑпа пир питӗ лайӑх, вырӑнта хутшӑнатпӑр. Культура енӗпе те, юрӑпа та, чӑваш чӗлхи вӗренессипе те. Чӑвашсем вӗсем вӗт-ха мӗнпур ытти халӑх та чӑвашла е хӑйӗн чӗлхипе шухӑшлама пӑрахсассӑн, вӑл паллах ӗнтӗ урӑх чӗлхе ҫине куҫса пырать. Калӑпӑр, интернет шайне кӗрсессӗн, интернетра пӑхсан, калӑпӑр, телевидени вырӑсла е ытти чӗлхепе пулчӗ пулсассӑн ҫав чӗлхене куҫса пыратӑн. Сирӗн тӑрӑхра вара чӑвашсене упраса хӑварас тесессӗн ытти регионсенче те мӗнле шутлатӑр эсир? Кӗнекесем, вӗрентӳ пособисем нумайрах кирлӗ е концерт, ҫемье культура мероприятисем кирлӗ? Культура мероприятипех сыхласа хӑварма пулать-и чӑваш Пурте кирлӗ. Эпир ӗлӗкхи кӗнекесене советски вӑхӑтра кӑларнӑ тӑван сӑмах, тӑван чӗлхе, букварьсем илсе кайса вӗсемпе вӗрентетпӗр. Вӗсем питӗ лайӑх. Юлашки вӑхӑтра тата нумай тухрӗ. Кӗнекесене, тетрадьсене илсе кайса вӗрентетпӗр. Ну, сахалтарах вӑхӑт. Мана мӗн килӗшет, вот эсӗр хӑвӑр ҫавӑнта хупӑнса лармастӑр. Раҫҫейри ытти регионсенчи автономисемпе туслӑ вӗсем. Эп пӗлеп, эсир Питӗрте халь Владимир Михайловсемпе конференци ирттерсе янӑччӗ, ҫапла-и? Чӑнах та, вот Питӗр тенӗрен Питӗр тенӗрен мар, вот Николай Федоровсем пуҫласа янӑ ҫак Байкал кайнӑ хыҫҫӑн эпир питӗ нумай шутланӑ, мӗнле тӑмалла, аталантарас пать чӑвашсене. Эпир кашни ҫул килетпӗр, халь пире кунта 120 ҫын Мурманск тӑрӑхӗнчен килнӗ. Вот пуҫтарнасшӑн-ха эпир. Ун хыҫҫӑн Николай Федоровичпа калаҫлетпӗр кӗскен. Эпир Мурманскран тухса Великий Новгород, Карелинче, Великий Новгород, Псковра, Ленинградской облаҫра, Питерта пӗрле Акатуй тума пултаратпӑр. Вот халь калаҫса ҫак мӗнре ЧНКра. Ман шутпала, вот ҫакӑн пек япала ҫитмест пире. Эпир нумай чухне ахальтен мар пире сӑмах та лекет вӑл. Нумай чухне юрласа ташласа ҫӳретӗр эсир республика тулашӗнче те, Акатуйсем ирттерсе тесе. Унпа килӗшместӗп паллах эп. Ахаль кӑна кайта килтӗмӗр Байкала, вот ун пек сӑмах Виталий Петрович республика пуҫлӑхӗ умӗнчех каларӗ-ха та хуравлаймарӑм. Вот, калӑпӑр, Иркутска ҫитрӗмӗр. Тӳрех унта вот пирӗн службӑра тӑнӑ Никита Бичурин, ҫапла вӗт тӗнчипе паллӑ синолог вӑл. Ҫапла ӑҫта вӑл службӑра тӑнӑ монастыре ӑна шырама тухса кайрӑмӑр. Калӑпӑр, Челябинскра пурӑнать, тӗнчипе паллӑ. Вот ҫак, ҫак Атнер Петрович та каларӗ, ҫав ҫынсемпе пирӗн Волков калашле ҫӳлӗшпе виҫес пулать. Ҫапла вӗт-ха. Унта пурӑнать Сергей Васильевич, Сергей Григорьевич Васильев. Вӑл Раҫҫей Гиннес кӗнекине кӗнӗ ҫын пилӗк леш ылтӑн куҫ, золотой глаз глаз тесен те, вӑл илнӗ ҫын, калӑпӑр, да. Е, калӑпӑр, унта ҫитрӗмӗр Джогина ялне, тӳрех унта Совет Союзӗн геройӗ Капустин тенӗ. Но шел пулин те вӑл чӑвашах пулайман иккен. Эп сирӗнпе мӗн каласшӑн? Пире конкретлӑ ӗҫсем кирлӗ. Ак эпир ӗҫлерӗмӗр Чӑваш Енӗн ылтӑн ҫӑлтӑрӗсем текен проектпала. Халь паянлӑха илес пулсассӑн документсемпе ҫирӗплетсе 63 Чӑваш Совет Союзӗн геройӗ вӑл. 27-шӗ республикӑра, Чӑваш Республикинче 35-шӗ, тӳрех калас пулать, республика тулашӗнче. Вот пирӗн хамӑр районта кӑна виҫӗ чӑваш вӗсем кӳршӗ ялсенчех. Вот, Николай Федорович ларать кӳршӗ, кӳршӗ, кӳршӗ ял, вӑл унта икӗ герой. Эп мӗн каласшӑн? Пӗр халӑх тетпӗр, ҫапла вӗт-ха. Ҫавӑнпа та вот Шупашкарта Ҫӗнтерӳ паркӗ пур. Унта кунта ҫуралнӑ е кунта кайран вӑрҫӑ кӗҫсе килсе ӗҫленӗ Союза геройсен ячӗсем пур. Россия геройӗсем. А мӗншӗн-ха ҫавна тытмалла та вот конгресс пуҫарӑвӗпе кӑна 35 ҫак республика тулашӗнче ҫуралнӑ Союзсен геройӗсем тесе ҫырса хурас мар. Россия геройӗсем чӑвашсем пур пирӗн. Мухтав орденӗн тулли кавалерӗсем унта 78 таранах республика тулашӗнчи чӑвашсем. Ҫакӑн пек ӗҫсем пире тепӗр чухне ҫитмеҫҫӗ. Вот конгресс ертсе пынипеле, кунта паллах укҫа-тенкӗпе ҫыхӑннӑ теме пултаратпӑр эпир, но ман шутпа хула администрацийӗпе, республика администрацийӗпе кӑна тума пултаратпӑр. Чӑнах та эпир тем те каларӑмӑр, тем те куртӑмӑр. Чӑнах та конгресс питӗ нумай тӑвать, вӑл лайӑх. Но мӗнле-ха пирӗн республика шайӗнче ӗҫ пырать? Путланмастпӑр эпир ҫакӑнта, шалта. Пӗтӗмӗшле культурӑпа ҫыхӑннӑ ыйтусенче наци конгресӗ яланах хастар пулнине пӗлетпӗр эпир. Ӑшӑн республики ӑшӗнчи ӗҫ мӗнсене майласси, тирпейлесси, тасатасси конгресӗн тӗп ӗҫӗ вӑл ачам. Эпир ӑна конгреса йӗркеленӗ чухне хатне астӑвать. Ун чухне президента суйларӑмӑр. Президента пулӑшма конгресс йӗркелерӗмӗр, пулӑшма, президентпа ҫапӑҫма мар. Кӑнара ҫӳресси питӗ лайӑх, конечно, но килте, хамӑр килте пирвай тирпейлӗх пулмалла. Ҫакна ман шутпа ҫаксене тирпейлемесен эпир путлӑхран тупаймастпӑр. Михаил Васильевич пӗтсен мӗнле тӑрӑшсассӑн та пурне тӳрлетеймест. Вӑл питӗ лайӑх тӑрӑшса ӗҫлет, питӗ маттур. Мана питӗ килӗшет вӑл ҫын. Но вӑл пӗтсен ним те тӑваймасть. Пирӗн пурте конгресӑн та пурин те пӗрле ӗҫлемелле. Кӑлтӑксем питӗ нумай. Чи пирвай хамӑра хамӑр тӗрӗслемелле, хамӑра хамӑр лайӑх тытса пымалла. Чӑваш наци конгресӗн ӗҫӗсене май ҫитнӗ таран пулӑшса пыма, ҫак ӗҫсене хутшӑнмашкӑн Байкал кӳлӗ хӗррине те пӗрле кайса килтӗмӗр. Пин хут куриччен пӗр хут куртеҫҫӗ те эпир те чӑнах та ҫав тери пысӑк хавхаланупа таврӑнтӑмӑр. Халӗ те тӑрӑшсах ӗҫлетпӗр, малалла чӑвашлӑхшӑн тӑрӑшатпӑр. Мӗнех калас килет ӗнтӗ, паллах, малалла та ҫапла тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлемелле пултӑрччӗ Чӑваш наци телевиденийӗн, Чӑваш наци радиовӗн, Чӑваш наци конгресӗпе пӗрле ӗҫлесе ҫын ҫеҫ эпир вӑйлӑ, эпир тӗреклӗ. Эпӗ вӗренӳ министерствине ҫакнашкал ҫыру сӗнме шутлатӑп. Пӗрремӗшӗнче вӑл шкулсене ултӑ кунлӑх эрне ӗҫлессине сыхласа хӑварасси. Тепри вара вӑл шкул вӗрентӳ программине тӑван ен культури предметне вӗрентессине кӗртесси. Мӗншӗн тесен тавӑрасси. Кӗнекисем те пур, программи те пур, ик чӗлхеллӗ вӑл пирӗн чӑвашла вырӑсла. Вӗсене хӑвӑр пухӑва чӗнме пултаратӑр вӗт-ха? Вот шутламалла, Николай Федорович, ҫав хамӑрӑн президиум ларӑвне вӗренӳ министерствинче ӗҫчешсене чӗнсе вӗсене тӳррӗн каласа тепӗр хут ӑнлантарса памаллах пуль. Учительсем шӑнкӑравлаҫҫӗ, ыйтаҫҫӗ. Мӗнле лару-тӑру-ха теҫҫӗ. Эпир калатпӑр, пухӑнман-ха тепӗр, пухӑнсассӑн калаҫӑп, ҫак ыйтусене кӗртмеллех. Ман пек сӗнӳ. Юлашки вӑхӑтсенче каларӗҫ кунта пирӗн республика Пуҫлӑхӗ Михаил Васильевич Игнатьев тӗрлӗ регионте ҫӳренӗ чухне Чӑваш наци конгресс пайташӗсене, вице-президентсене официал делегаципе пӗрле чӗнеҫҫӗ. Вӑл пире савӑнтарать. Савӑнтарать республика Пуҫлӑхӗ регионсене ҫитсе чӑвашсемпе тӗл пулса калаҫни вӑл, шутлатӑп, унти чӑвашсене питӗ вӑй парать. Ҫын пек, мӗнле калас ӗнтӗ, паллах, пире Чӑваш наци конгресне ӗҫлеме те ҫӑмӑллӑх парать ӗнтӗ. Ҫав тӗллеве пӗтӗм чӑвашсене катуйӗ. Халӗ ҫыру ҫыртӑмӑр эпир, Николай Васильевич паян кӑна алӑ пусрӗ ӑна. Малалла шанатпӑр эпир. Кашни ҫулах тӗрлӗ регионсенче чӑваш культурин кунӗ иртнӗ чухне, ҫавӑн чухне пӗтӗм чӑвашсен Акатуйӗ пулмалла. Тӗрлӗ регионсенче пулмалла. Ҫав хушӑрах, ҫав хушӑрах ӗнтӗ экономикӑллӑ форум та пулмалла. Пӗтӗм усламҫӑсем пухӑнмалла чӑвашсен, мӗншӗн тесен экономика пулсан пирӗн укҫи-тенки пулсан ӗҫлеме те ҫӑмӑлтарах пуль тесе шутлатӑп. Вӑл каллех халӑха пӗрлештерет. Эпир кӑҫал пӗрмӗш хут, Лидия Ивановна пӗлет, кунта ыттисем те пӗлеҫҫӗ, чӑваш тумӗн уявне ирттертӗмӗр кӑҫал. Вӑл, паллах ӗнтӗ, каллех юрӑ-ташӑ мар кунта. Паллах, пирӗн чӑваш тумне те пирӗн упраса хӑвармалла, йӑла-йӗркене те упраса хӑвармалла. Ҫавӑнпа та эпир ӑна ӗҫ план, кӑҫалхи ҫул ӗҫ планне те палӑртса хуманччӗ. Анчах та январь уйӑхӗнче хӑвӑрт пухӑнса калаҫса март уйӑхӗнче эпир ҫавӑн пек пысӑк уяв тума пултартӑмӑр. Астраханьте все татарский Сабантуя пӗр хуларан набережный Челнинчен кайнӑ пин ҫын. Пӗр хуларан. Вот вӑйҫта вӑл. Вӑйҫта. Вот мӗн патне пирӗн туртӑнмалла. Пирӗн Акатуй вӑл чӑвашӑн ҫав тери пӗрлештерсе тӑракан вӑй. Унта калаҫаҫҫӗ только чӑвашла. Халех Сабантуйран та пӗр вырӑс сӑмахӗ тухмасть. Тутар юрри, тутар ташши. И вара хайсем шутлаҫҫӗ тепӗр япала пирки калап. Ҫав Сабантуй ирттермелли вырӑнне ЮНЕСКОна кӗртесшӗн. Тӗлӗнмелле япала. Вот мӗн ҫинчен шутламалла пирӗн? Атнер Петровичпа пӗрле ҫапла пӗрремӗш тӗлпулура пулнӑччӗ парти обкомӗнче 25 ҫул каялла. Ун чухне мӗн чухлӗ тавлашнӑ, кӗрленӗ, ҫав япаласем пӗрре те ахаль иртмен. Паянхи ЧНК 25 ҫул тултарнӑ хисеплӗ шай вӑл ҫавӑн пек ӗҫсем ҫинче никӗсленнӗ ӗнтӗ, ҫавӑнпа унӑн хӑвачӗ пысӑк. Чӑваш конгресӗ пирӗн питӗ лайӑх ӗҫ, хисеплӗ, сумлӑ, сулмаклӑ ӗҫ туса пырать. Чӑваш наци телевидени тата Иван Патӑрьел пулнӑ май тутарсемпе пӗрле пурӑннӑ, пурӑнатпӑр та ӗнтӗ пӗр темиҫе ҫул каялла кунӗн-ҫӗрӗн тутар ташши, кӗвви ӗнтӗ телевиденипе янраттараҫ кӑна Патӑрьелне ҫитсен эх, ма пирӗн ҫук-ши тесе мӗн чуль пӑшӑрханнӑ пуль. Халӗ пӑхӑр-ха, хуть те кӑшканла ҫапла чӑваш мӗн чухлӗ кунӗн-ҫӗрӗн юрӑ-ташӑ вӑл, вӑл идеологи пуҫламӑшӗ, илӗртӳллӗ идеологи. Ҫавӑнпа эп савӑнап хам сӑмахран. Чӑваш наци конгресӗ ҫак 25 ҫула ҫитсе ҫавӑн пек пысӑк ӗҫсем пуҫласа пынишӗн. Халь ачасем пурте пӑхаҫҫӗ, вӗсем ак интернетра телефон ҫине пӑхаҫҫӗ вӗсем. Вася телефона мӗн пӑхаҫҫӗ, вӑл ҫав чӑваш пулмалла. Енчен те пире пӗчӗккӗ чухне асаннесем ҫӗрӗпе юмах чӑвашла каласа панӑ пулсан, ҫалла юрласа панӑ пулсан, астӑватӑр пуль, асанне тата, тата, тата халтан яраттӑмӑрччӗ. Халь вот вӗсем ҫак асанне юмахӗсем, асанне халапӗсем пӗтӗм чӑваш тӗнчи пулмалла ҫак телефонта. Ӑна та астусас пулсан пирӗн пулмалла чӑваш мультфильм. Чӑваш мультфильм пулмар-тӑк эпир чӑваш ачисене аслисем валли хатӗрленӗ киносемпе ҫавӑраймастпӑр чӑваш тӗнчине. Вӗсем валли кирлӗ хӑйне евӗрлӗ тӗнче Голливуд шайӗнчи чӑвашла мультиксем кирлӗ вӗсене. Идеологи тенӗрен темскер ытлашши ларса пуҫа ватса лармалла мар. Вӑл хатӗр вӑл, вӑл пур вӑл пирӗн. Вӑл Иван Яковлевич Яковлев халалне тепӗр хут тытса вуласассӑн унта пӗтӗмпех тӗлӗнмелле вӑйлӑ, вирлӗ, сӑнарлӑ каланӑ. Ҫавна, ҫавна ӑша хывсассӑн, пуҫа илсессӗн эпир малалла каятпӑрах. Мажутпа пурпӗрех унта чӑваш халӑхне аталанма чӑрмантаракан вӑйсем пур вӗсем, пурах вӗсем те курӑнмаҫҫӗ пуласшӑн та, вӗсене ҫӗнтерме, мӗн тума, ну, кирлӗ тавра курӑм анлӑ, тӗнче шайӗнче шухӑшласси, ӑс-хакӑл, ҫирӗп ӑс, вот вӗсемпе ман шутпа ҫӗнтерӳ пулать. Манӑн тӗп тӗллев вот мӗнпур регионсене пӗрле пуҫтарасси, вӗсене пӗр-пӗрне лайӑх, ҫивӗч, вӑйлӑ ҫыхӑну тӑвасси. Пӗччен сурать, типсе пырать тет, халӑх сурать, килӗ пулать, кӳлӗ пулать. Ҫавӑнпа та чи хамӑн вот тӗллеве ларта мӗнпур регионсем ҫывӑхтарах пӗр-пӗрне пӗлччӗр. Вӑл енӗпе ӗнтӗ тӗрлӗрен фестивальсем те тӑватпӑр, ҫамрӑксем пӗр-пӗринпе тӗл пулччӑр тесе. Малтан вот каласассӑн хамӑр вот хоть кӗмӗл сасӑ, хоть чӑваш пики, только Чӑваш Республикинче кӑна халӗ уже мӗн чухлӗ регионсем хутшӑнса пыраҫҫӗ. 18 регионсенчен вот тата хутшӑнса пыраҫҫӗ тата вӑл чӑваш ҫамрӑксене пӗрлештерет. Пӗчӗккӗ кӑна сӑлтав калаҫҫӗ тепӗр чухне вот хӑнӑхни эсӗр ҫавӑн пек хӑнана ҫӳремен тесе. Уяв тӑвас пулсассӑн малтан хатӗрленмелле. Вӑл ӗҫе вот вӑл уявӗ килет те иртсе те каять. Но малтан мӗн чухлӗ ӗҫлемелле? Малашне те питӗ тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлесе пырасчӗ пирӗн. Чӑваш наци конгресӗпе те, ҫавӑн пекех культура министерствипе те, хамӑрӑн Чӑваш наци телерадиокомпанийӗпе те тата мӗнпур пултаруллӑ чӑвашсемпе. Хисеплӗ ентешсем, хастарсем, пирӗн телекуравҫӑсем, айтӑр-ха пӗрле пурӑнар. Эпир пӗр патшалӑхра пурӑнатпӑр, Раҫҫейре. Пирӗн пӗр-пӗрин хушшинче нимӗн пайламалли те ҫук. Ҫапла пултӑрччӗ. Чӑваш наци конгресӗ чӗрӗк ӗмӗрте 25 ҫулта, паллах, ӗҫне чылай тунӑ, тумалли те сахал мар. Ун пирки паян эпир шутларӑмӑр, ӗмӗтлентӗмӗр, палӑртса та хутӑмӑр. Ҫак ӗҫсем пурнӑҫланса пыма пире пӗрлехи вӑй ҫиттӗрччӗ тата мехел ҫиттӗрччӗ. Ҫак ырӑ шухӑшпа тата шанӑҫпа паянхи кӑларӑма вӗҫлетпӗр те сывпуллашатпӑр. Чипер пулӑр, аван пурӑнӑр.